بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii luŋo miŋ ye a loŋ ko wo tere mu banna kono tili 25, sanji 1437 saŋo hijiratoo to. Kaaɲandiŋ August karoo tili 28, 2016. Kalanda miŋ be m bulu, hadiisoo miŋ be a bala jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ala la kiilaa ye a banke, kisoo niŋ neemoo be kiilaa baa miŋ ye, صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة، صيام يوم عرفة, Arafa luŋo suŋo. أحتسب على الله, m be jikiriŋ Ala bulu, أن يكفر السنة التي قبله، أن يكفر السنة التي قبله, puru a ye saŋo junuboo kafari miŋ be janniŋ wo luŋo teema. والسنة التي بعده, aniŋ saŋo miŋ be wo luŋo koolaa. Wo le mu hadiisoo ti, i ye a loŋ ko رواه مسلم, Muslim le ye hadiisoo ɲiŋ fiila. Wo le mu niŋ luŋ miŋ hijilaalu be Arafa, wo luŋ ne mu Arafa luŋo ti. A ka tembe banna tili 9 le fee, Makkankoolu la jeeroo to. Wo luŋo to, a ɲiiɲaata moo ye miŋ maŋ tara Makka, i maŋ tara Arafa, puru i ye wo luŋo suŋ. Baraajoo kamma miŋ ye a loŋ ko a warata a bi jee, ko ali ye a moyi ɲaamiŋ hadiisoo to. Wo le mu ɲiŋ ti ka sanji 2 junuboo kafari, saŋo miŋ Arafa be a kono, wo le mu i be miŋ kono, miŋ be baŋ kaŋ, aniŋ i ye i ɲaatiliŋ saŋo miŋ fanaŋ na. Misilimoo duŋ, niŋ Ala ye ɲiŋ bundaa siifaa yele junube kafaroo to, moo maŋ ɲaŋ na tu la kooma, bee le ɲanta duŋ na. Musoo si a fo ko, a si ke noo Arafa luŋo ye a tara m maŋ tara seneyaariŋ. Musoo miŋ duŋ maŋ tara seneyaariŋ, yilisoo le mu baŋ, wo le mu kari wo kari kuuroo miŋ a ka a je. Waranta wuluu yeloo, wo musoo te wo luŋo suŋ noo la. I si a fo a ye ko, Ala maŋ moo bali. Niŋ i maŋ wo luŋo suŋ noo, saasaa kamma, waraŋ lanjuru kamma miŋ be ko i ye miŋ fo, i si feeroo ke i ye sunteeraŋo dadaa miŋ beteyaata, i ye a dii sunnaa la, a ye a la suŋo tee a la. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, moo wo moo ye sunteeraŋ betoo dii, sunteeraŋo dii sunnaa la, a ye a la suŋo tee a la, a ye baraajoo miŋ soto, i be wo ɲoŋ baraajoo le soto la. Ite la wo baraajoo, i ye miŋ soto ate taa fee, wo te ate la baraajoo naasi la feŋ na. Woto moo maŋ fo, baadiŋ misilimoolu. M bee si a kataŋ nuŋ, niŋ Arafa luŋo siita, moo wo moo maŋ tara Arafa, puru i ye a kata, i ye wo luŋo suŋ jiki kamma la Ala bulu, ko kiilaa ye a jiki ɲaamiŋ صلى الله عليه وسلم, fo a si i la sanji 2 junuboolu, a si i kafari. Saŋo miŋ ka baŋ, aniŋ ŋa ɲaatiliŋ saŋo miŋ na. Ɲiŋ mu bundaa kummaa baa le ti baadiŋ misilimoolu ye. Woto, moo kana tu kooma, bee si a tewo siti, a ye a la katoo ke wo bundaa to. Ala Maarii, Ala ye a sooneyandi. Niŋ baadiŋ misilimoo bee ye, Ala ye n nootindi a suŋo la, a ye a baraajoo dii n na fanaŋ, kiilaa ye miŋ jiki jee, صلى الله عليه وسلم. A ye m maabendi a ɲoŋ saŋ jamaa jamaa la, jaatakendeyaa kono, siimaayaa kono, junube kafaroo kono, haaji jaaroo kono, labaŋ kuu ɲiiɲaa kaŋ, ka m bee so arajana la. Ali a loŋ ko, ɲiŋ baara kendoolu, i ka junuboolu minnu fanaŋ kafari, wolu le mu junubendiŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka tu ke la m bulu le waati wo waati. Waati wo waati, wo junubendiŋolu be ke kaŋ. Woto, a jarita le waati wo waati fanaŋ, tuuboo kutakutayandi, aniŋ ka ɲiŋ ɲoŋ baaroolu fanaŋ ke, minnu ye a loŋ ko Ala si balafa n ye, ka wo junuboolu ke kafari n ye. Hijilaa buka ɲiŋ luŋo suŋ. Hijilaa buka a suŋ. Miŋ maŋ tara hijoo kono, wolu le ka ɲiŋ luŋo suŋ. Woto, a ɲiiɲaata fo ŋa a kalamuta wo ɲaama. Puru ŋa a kalamuta wo ɲaama, ŋa n tewo siti, ŋa a ke noo. Alamaa Ala ye a soonooyandi n ye. Junube baalu, ŋa wolu bula, ŋa nimisa, ŋa fanka kontee ke la. Ŋa Ala daani, a kana ke n bulu, a ye n maakoyi ka baŋ tambiliŋ niŋ wolu teema. Alamaa Ala ye wo ke. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.